Bahkan makkeda Nabitta, bennengnge seandainya orang yang mati, dia ingin kembali ke bumi, dia ingin kembali ke dunia, satu permintaannya, kata Nabi, dia ingin kembali untuk bersedekah. Aro, bennengnge melo dipalisu ro to mate, mellau ri Puang Allah Ta'ala, seddi mellau doangenna ri to mate di laleng kuburu, melo ilisu massidekka. Magai narasakangi passidekkana ketika menghadapi kematiannya. Hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Itu berarti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali memperlihatkan kuasanya kepada kita. Iyaro Puang Allah Ta'ala napitassiki akuasangenna lao ri pada idi maneng makkedae, de'gaga makuasa ri lalenna iye lino sangadinna akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro amatingengnge adalah merupakan kehendak Allah, elo'na Puang Allah Ta'ala. Napoacca-accana dottoro'e, tapi ketika sudah kehendak Allah meninggal, maka sudah menjadi ketentuan. Iyaro amatingengnge 100%, yarega 1000% adalah maunya Allah, bukan maunya manusia. Nasaba bennengnge ri tanae ki ditaseddi-seddi makkeda elo'ni ga mate, jawabatta pasti de'pa kilo mate nasaba elo'ta. Tapi tania elo'ta, elo'na Puang Allah Ta'ala. Napojago-jagona rupa tauwe, napoacca-accana rupa tauwe, tapi ketika menghadapi yang namanya kematian, de'gaga jago, de'gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala. Jadi mari makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'idha." Jadikan kematian itu menjadi pembelajaran besar buat kita. Pancaji ro amatingengnge mancaji aggurung maloppo ri watakkaleta, sehingga disadari aro denre makkeda iyaro idi rupa tauwe pasti elo maneng lisu mangolo ri olona Puang Allah Ta'ala. Iyaro idi rupa tauwe pasti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya napancajiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji pappangaja maloppo, mancaji papparingerrang ri watakkaleta, papparingerrang maloppo lao ri watakkaleta, makkeda iyaro idi rupa tauwe, makkeda elo manengngi lisu ri olona Puang Allah Ta'ala. Supaya wedding iyaro sipa-sipa maja'ta disadariwi, sehingga lisuki lao ri Puang Allah Ta'ala, supaya insya Allah wedding mancaji pappangaja maloppo ri watakkaleta. Pabbiasa engka tau batena dipauang, batena dipangajari, batena dipangaji-ngaji, dibacanni ayat Al-Quran, dibacanni haddese, de'pa namateppe. Biasa nappani engka mateppe narekko malasani, nappani engka mateppe narekko mateni. Makanya naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naiya tawaccana lino tania makkapala Al-Quran 30 juz lolo bettuanna. Naiya tawaccana lino tania mampu menguasai ilmu perhitungan, perbintangan, ilmu matematik. Tapi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau accana lino, orang yang paling pintarnya dunia adalah orang yang mengingat tentang kematian. Makanya disuroki tu maringerrang idi amatingengnge. Magai? Nasaba malaeka pencabut nyawa, esso wenniki lao naita. Esso wenniki lao nasarai, lao naitaki. Makkeda engka moiga, aga najama. Pasti nalaporo maneng ro Puang Allah Ta'ala. Oh, engka mui manyawa mopi. Oh, engka mui. Tapi engka matu wettunna, de'na nalangi kabara, tapi idi melo nacabu nyawata melalui dengan malaikat maut. Jadi, mamadaina amatengengnge mancaji papparingerrang ri watakkaleta, mamadaina amatengengnge supaya mancajiwi pappatalinga ri watakkaleta, supaya insya Allah weddingngi mancaji pappatalinga na wedding disadari sininna gau-gau majae. Nasaba iya manenna rupa tauwe pasti akan merasakan yang namanya kematian. Tau sogi mate, kasiasi mate, orowane mate, makkunrai mate. Semua akan meninggal. Nah, intinya nasa Nabitta narekko meloki nasa salama, dua golongan ki padecengi. Aga ero? Yang pertama, padecengi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, padecengi hubungatta ri padatta rupa tau. Kamo toni mato essonniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, neke majakki mabbali bola, ndak baik sama orang lain, jahat sama tetangga, bisa saja solat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Begitu pula sebaliknya, biarpun hubungan kepada manusia baik, tapi hubungan kepada Allah tidak baik, maka bisa saja apa yang kita lakukan juga akan menjadi sia-sia. Makanya secara garis besar itu, perbaiki hablum minallah, yang kedua perbaiki hablum minan nas. Kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sininna gau-gautta narekko mateni, pettu manenni, disala manenni, waramparatta disalai, bolata ditinggalkan, galutta manghetto-hettoe ai disalai maneng, ciccitta ulawengnge disalai, gadi-gaditta, ulawetta makkilo-kiloe disalai maneng iyaro. Tanatta disalai maneng. Tidak ada yang akan kekal. Pasti kita akan tinggalkan. Iyaro waramparangnge duami. Narekko tania idi salai, alena salaiki. Iyaro jabatangnge narekko tania idi salai, alena salaiki. Jaji narekko nalangngi Puang Allah Ta'ala alebbireng, aja muaki masenna melo diaseng. Betul? Betul? Narekko nalangngi Puang Allah Ta'ala awatangeng, aja muki masenna. Karena weddingngi jaji awatangenna nacabui Puang Allah Ta'ala, weddingngi jaji jabatanna nacabui Puang Allah Ta'ala, weddingngi la jaji alissingenna nacabui Puang Allah Ta'ala. Iyaro. Nah, narekko makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iza mata banu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Narekko mateni anappona Adam, narekko nasalaini linoe, pettu manenni sininna amala'na. Putus semua amalnya, pangkaukenna, de' nanolle massempajang, de' nanolle mappuasa, de' nanolle yang lain. Putusmi. Illa min salasing, sangadinna tellung rupa de' nengka natappettu. Jadi narekko disalai manenni, de'gagana. Bolata salai manenni, waramparatta disalai manenni. Illa min salasin, sangadinna tellung rupa de' nengka natappettu. Aga ero? Yang pertama nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni sadaqatun jariyah, yaitu passidekka. Purai riassidekkang waramparatta riolo maega cedde, tapi engkamu pura ripassidekkang, maka itulah yang akan menjadi nanti akan menjadi pahala jariah, tidak akan pernah terputus. Maka tidak akan pernah terputus itu. Maka olehnya itu, marilah gunakan waktuta, gunakan hartata, supaya insya Allah weddingngi jaji ripakkeguna siba madeceng iyaro waramparatta. Waramparatta riassidekkangnge, waramparatta pura ditolongang untuk bantu agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang akan menunggu kita nanti di akhirat kemudian. Nah, makkeda Nabitta, iyaro hakna waramparangnge lao ridi tellumi tu. Agamiro? Yang pertama nasa Nabitta, elomi dipake manre. Aro, narekko purani manre, messu'ni, de'na gakkegunanna. Yang kedua nasa Nabitta, hanya untuk menutup aurat, membeli pakaian. Kemudian yang ketiga nasa Nabitta, elomi riassidekkang. Nekia ancurui dua, monro seddi. Aga ancuru? Purae dianre messu. Pakaian, narekko purani ditutupi, purani dipake namalaunna, de'na gakkegunanna, ipancaji mani pallullu. Satu yang tinggal, yang pernah kita sedekahkan. Purae dipattama di masiji'e, purae dipattama untuk bantu fakir miskin, purae dipattama untuk tolong agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamiro bawang. Jadi tabungan sesungguhnya nasa Nabitta, tania karena majjuta-juta di bank. Tabungan sesungguhnya nasa Nabitta, tania karena berpuluh-puluh uangta di bank, beratus-ratus juta uangta di bank. Tapi tabungan sesungguhnya berapa yang pernah kita sedekahkan. Ina ko engka memang na waramparang, pakkeguna memang ni sibawa madeceng. Ustaz, cedde mi waramparakku, cedde tona. Ilo diaga nako maega nako de gaga makurang metto. Betul tidak? Jadi mustinya iyaro sipa alabongengnge de gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala. Sogi kasiasi, engka maneng kebutuhanna. Sogi kasiasi, pasti engka maneng pakkullenna. Sesuai keuntungan, sesuai pakkulletta. Massidekkaki sesuai pakkulletta. Narekko memang iyaro esso 2000, 2000 na. Elo diaga nakko iya metto mirungka. Betul? Jangan dipaksa. Tapi narekko engka memangngi masagena, narekko engka memanni engka, padecengi memanni. Nasaba insya Allah, iya tu matu pere sedekah, de nangka natappettu matu di esso ri munrina Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkeda Nabitta, bennengnge seandainya orang yang mati, dia ingin kembali ke bumi, dia ingin kembali ke dunia. Satu permintaannya, kata Nabi, dia ingin kembali untuk bersedekah. Aro, bennengnge melo dipalisu ro to mate, mellau ri Puang Allah Ta'ala, seddi mellau doangenna ri to mate di laleng kuburu, melo ilisu massidekka. Magai narasakangi passidekkana ketika menghadapi kematiannya. Narasakangi passidekkana ketika narapi laleng kuburu ditanai malaikat Mungkar dan Nakir. Narasakangi pappenyamenna passidekkana ketika matinro matu di laleng kuburu. Bahkan narekko masussai, insya Allah iyaro passidekkae mancaji pappenyamengngi ri to mate. Narekko ditanai di alam mungkar, ditanai, ditanya di dalam kubur, "Man rabbuka?" Tidak bisa dia jawab, passidekkae insya Allah itu yang akan menjawab, makkada Allahu Akbar. Jadi, alebbirenna, akuasangenna orang-orang yang seperti itu, insya Allah. Orang-orang yang sedekah, insya Allah hidupnya akan tenang. Punnaiki mega masalah, Bapak Ibu, engka masalata, karena namanya manusia de'gaga rupa tau de'gaga masalahna. Betul? Kamana masalahna tauwe? Orowane engka masalahna, makkunrai engka masalahna, anak-anak engka masalahna, tomatoa engka masalahna, nenek-nenek engka to masalahna. Kamana masalahna tauwe? De'gaga punna masalah. Makanya ketika kita punya masalah, coba obati masalah itu dengan sedekah. Diale pabarakkana, magai, sedekah itu penolak bala, pesedekah itu mengurangi masalah. Ya Allah, saya punya banyak masalah, ya Allah. Eh Puang, mega masalahku, Puang. Berbagai macam masalah yang kuhadapi, ya Allah. Jauhkan semua dari segala masalah itu. Kurangi saya punya masalah, ya Allah. Pabarakkana passedekahku, pasumbanni. Siaga-siaga, 50 sebbu boleh, 100 ribu boleh. Nah, insya Allah, ini yang akan menanti kita nanti di akhirat kemudian. Tega dipattama, Ustaz? Ada bangunan masjid, koro dipattama. Ada bangunan pondok tahfiz, di situ dikasih banyak, dikasih masuk. Insya Allah, ini beberapa hari ke depan, saya ingin peletakan batu pertama pondok tahfiz Quran di Kabupaten Bulukumba. Kalau ada sedekahta, kasih masuk di situ. Sesuai kemampuatta. 50 sebbu, iya tonnaro. 20 sebbu, iya tonnaro. Insya Allah mancaji sabbi matu di surga Puang Allah Ta'ala. Ini ada tanah saya di Palambarai, di Kirasa. Di sana, insya Allah. Saya mau bangun pondok tahfiz Quran, insya Allah. Dan itu tanah, alhamdulillah, sudah lunas. Itu tinggal mau kita bangun ini. Ini tanggal 18 nanti, insya Allah, saya akan peletakan batu pertama. Dan membutuhkan kurang lebih, ya, hampir ratusan juta, bahkan miliaran, hampir 1 M biayanya. Ini ndak bisa saya sendiri, tapi insya Allah semua kita bisa berbuat baik di sana. Mudah-mudahan insya Allah segala bantuanta bisa menjadi penolong kita nanti di akhirat kemudian. Amin. Amin ya rabbal. Nah, coba kita bersalawat dulu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. wasallam. Baik. Ibu-ibu diam. Coba bapak-bapak dulu di luar. De'gaga engkalinga suarana. Ya. Bapak-bapak, coba. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, coba semuanya, semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Masya Allah. Mudah-mudahan yang baca salawat panjang umurnya, dimurahkan rezekinya, masimpu dallena, insya Allah. Motoni wita mangangang-ngangang. Ya, yang penting ka daripada de' gaga. Alhamdulillah. Baik. Hadirin wal hadirat sidang jamaah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka mestinya kita banyak-banyak bermuhasabah diri. Ya Allah, dengan sedekah yang aku berikan ini, ya Allah, bantukan aku, ya Allah. Mudahkan dari segala urusan-urusanku, ya Allah. Insya Allah, mudah-mudahan pabbarakana. Bahkan makkeda anre gurutta, orang-orang yang ahli sedekah itu, de'pa gaga justru jatuh menjadi miskin. Orang-orang sugi namaega passidekkana menjadi jatuh miskin, tidak ada pi sejarah. Tapi banyaknya sejarah orang kaya, masekke, kigergellang paku jambatang, justru di akhir atongenna Muhammad mati dalam keadaan kelaparan. Nauzubillahi min. Jadi, aja kigergellang paku jambatang. Betul? Pangka metto tau ita de' metto nelo cippe. Ha. Tapi narekko untuk lino, bu. Narekko untuk massedekka di masiji e, bu, de' gaga. Tapi narekko melli galung, bu, engka mo. Kan lucu. Betul tidak? Ha. Makanya dievaluasi dirita. Ya Allah, mungkin terdahulu saya terlalu mengekang untuk dunia, tapi untuk akhirat yang sesungguhnya, karena dunia ini sementara. Dunia ini hanyalah pinjaman, dunia ini hanyalah tidak ada yang abadi, pasti kita akan tinggalkan. Nah, apa yang akan membela kita? Tidak ada yang lain, adalah apa yang pernah kita pertaruhkan untuk tolong agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, tidak akan pernah terlepas, tidak akan pernah terputus yang pernah kita sedekahkan. Yang kedua, apalagi auladihan solihan yad'u lahu, memiliki anak yang soleh, kemudian mendoakan ketika dia sudah meninggal. Ngaro? Nangkana to tau napassikola anakna matanre. Dena marigaga. Engkana to tau napassikola anakna gangka mancaji S3, S1, S2, S3, es teler. Engka pokoro. Tidak apa-apa. Tapi ternyata bukan itu yang akan membuat keselamatan kita bagi orang tua. Bukan itu, bukan harus S1, bukan harus S2, tidak. Bukan harus menjadi pejabat, tidak. Tapi ternyata cukup dengan doa. Dengan doa anaknya ketika kita sudah meninggal, dengan doa anaknya ketika kita menghadapi sakarat, kebahagiaan yang hakiki ketika kita menghadapi sakarat, nengka anaknya bacangangi, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ada kebahagiaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kebahagiaan yang hakiki ada di la ilaha illallah. Kebahagiaan yang terbaik adalah la ilaha illallah. Kata Nabi, "Man kana akhirul kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa dia meninggal, nigi-nigi naseng mate, naccappuna saba kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah, maka degaga onronna sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah idi manengnge naccappuriniki nasaba kalimat la ilaha. Tappa engka mette berarti pessani pale banjul-banjul, Ustaz. Elopi mati nappa dibaca la ilaha illallah. Oh, jangan dipandang enteng, coy. Betul? Jangan. Ketika menghadapi sakarat, jangan pandang enteng. Itu setan, Bapak Ibu, mengikuti kita. Mengikuti kita sampai ketika lahir, sampai ketika menghadapi sakarat. Selalu dia ikuti. Napakalonto-lonto. Biasa ladde tu. Biasa ladde, biasa ladde napamaling-maling Puang Allah Ta'ala tauwe. Biasa ladde pamaling-malingi setangnge. Napamaling-malingi setangnge supaya kita dalam ketika menghadapi sakarat tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Jadi bagaimana supaya kita dipermudah? Pabiasangi. Mancai Nabitta, ya, apa yang engkau lakukan, itu pula yang engkau akan bawa sampai di akhir atongemmu. Ketika biasata tongetta la ilaha illallah, insya Allah ketika kita menghadapi sakarat juga la ilaha illallah. Tapi ketika kita menghadapi di luar sana, justru kita dalam keadaan la ilaha illallah. Tidak bisa diucapkan. Diuji kita, besar ujiannya oleh Allah, besar ujiannya kematian. Makanya jangan pandang enteng. Makanya biasakan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tega-tega ki monro, la ilaha illallah, di motoroengngi, la ilaha illallah, di jama-jamattaki, la ilaha illallah, di darettaki, la ilaha illallah. Massangkiki la ilaha illallah, mangotoki la ilaha illallah, sepengi STNK-ta. Pitangi STNK-ta aja la ilaha illallah. Kan jeppaki polisi e. Kada STNK pa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hau. Pakkandetto itu tahata. Ya. Tetap la ilaha illallah, nappa dia pitangi STNK-ta silo SIM-ta, insya Allah, de' tu natikkengi polisi. Amin. Amin ya rabbal. Mage supaya dilatih ro. Karena di mana pun berada, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Man kana akhirul kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Dan insya Allah itulah ucapan yang paling terbaik. Bagaimana supaya kita memiliki itu? Auladiyan sholihan yad'u lahu. Mendoakan orang tuanya ketika dia meninggal, mendoakan orang tuanya ketika menghadapi sakarat. Kalau orang tua sudah merasa terlambat, anaknya didik anatta, passikolai, kasih masuk di pesantren. Aro, kasih masuk di sekolah agama, supaya kasih masuk di pondok tahfizul Quran, supaya modal bagi orang tuanya. Minta maaf. Biasa kupauang, biasa engka tomatoa nappai merasa bangga narekko engka anakna mancaji pejabat, narekko engka anakna mancaji anggota dewan, baru bangga narekko engka anakna mancaji anggota dewan. Tidak dilarang jadi pejabat, tidak dilarang jadi anggota dewan, tapi bagusnya berbangga jua narekko engka anatta macca mangaji. Magai modal bagi orang tuanya. Iya tu kessingenna nako dipattama di pesantren anakta, modala. Magai ketika matu di kuburu, ditanaiki, "Man rabbuka?" Tidak bisa dijawab. "Man nabiyuka?" Tidak bisa dijawab. "Man imamuka?" De'pa nulle jawabi. Tapi pada saat itu ada anaknya mengaji. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai seterusnya. Alhamdulillah, makkutana matu Mungkar Nakir, igaro mangaji ri linoe? Makkada anaknya, engka makkokkoe tomatoanna engka engka siksa. Makkadai malaika, kalau begitu, jangan siksa, karena ada anaknya yang soleh yang dia tinggalkan ketika di dunia. Hidup dia doakan orang tuanya, berhenti penyiksaan. Alhamdulillah. Ketika nanti dalam kubur tidak ada yang bisa belaki, degaga sibawakki. Jago-jagona rupa tauwe, tapi ketika menghadapi dalam kubur, degaga jago. Kebbeng-kebbenna tauwe, tapi ketika matu dalam kuburu, degaga kebbeng. Degaga napassangadi Puang Allah Ta'ala, degaga napassangadi Mungkar wa Nakir. Apa yang akan doakan anak-anakta? Makanya dorong anakta. Ustaz, pura toni kupauang. Ustaz, pura berusaha ka. Narekko pura toni dipauang, purani berusaha, na de siseng metto na gaga perubahan, terserah. Dia sendiri akan dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat kemudian. Iyaro nakennai undang-undang yang memang tidak pernah sama sekali. Pak, biasa metto tu engka biasa. Bu, Batena nasuro anakna, de' nulle anakna. Lucuna, memang bapakna de'to nissengngi. Nah, iyaro disuro anakta massempajang, nappa idi bapak e de'to diassempajang, pekko carana. Betul? Jadi paling tidak kita dulu orang tuanya. Kalau ada mi bapak yang menjadi contoh, insya Allah akan menular ke anak-anaknya. Paling tidak bawa anakta dulu ke masjid. Iyanaro bawang. Pagguruni dolo koro, agi-agi najama, elo macculu-culu, elo majjallo, de' marigaga. Makanya saya kurang sepakat kalau ada panitia melarang anak-anak ke masjid. Jangan dilarang. Ini. Suruh. Betul tidak ini? Jangan dilarang. Pesani lao to, eloi marukka, eloi, pesani koro. Yang penting naisseni dolo masiji e. Naisseni dolo warnana masiji e. Pangka metto tu. Pura ka lao kejadian. Bae, tabbe ka di seddi kampung. Elo ka di masiji e, na de' wissengngi ro asenna masiji e. Asenna miro masiji e, na de' wisseng tega tujunna. Makkutana na koro di seddi e, makkada, "Ada masjid di sini?" Bilang, "Iya, ada, Pak." Bilang, "Masjid ini?" Bilang, "Iya." "Warna apa masjidnya?" De' nissengngi warnana masiji e. Lucu. De' nissengngi warnana masiji e. Padde metto nengka lao di masiji e. Pekko ga carana lao nisseng? Karena warna kuning. Jadi Pak, ibu-ibu, bapak-bapak, hafal itu warnanya masjid ta. Iya, modal itu, Pak. Narekko dissenni warnana masiji berarti modal. Paling tidak purani labe koro di masiji e. Pangka metto namo warnana masiji e, de' metto nisseng kali warna aga. Pada metto nengka nalabe ka bakkoro. Betul? Sing inru mi naurusu. Di bokona masiji kapang labe. Tapi de' to akke di mai to, de' to gaga to? De' to gaga? Ah, wai ga makkedda. Aro, insyaallah. Dipalisuni aro, insyaallah. Itu anakta yang akan doakan ki. Bagusnya orang tuanya anaknya, "Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira." Kalau ada anak yang mendoakan ketika disiksa nanti dalam kubur, insya Allah ini orang tuanya akan merupakan pendingin api kuburan nanti dalam kuburnya, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya selama masih hidup ki, passikola anakta, passupura massempajang, passuro mangaji, insya Allah modal bagi orang tuanya. Kemudian yang ketiga, amal tidak akan pernah terputus, yakni au ilmu yuntafa'u bih, memiliki ilmu bermanfaat, kemudian dia gunakan untuk kebaikan. Punnai paddissengeng, engka pengetahuanna, engka ilmunya, kemudian diajarkan kepada orang. Kemudian orang itu melakukan pekerjaan itu dengan baik ataupun menghasilkan dengan baik, walaupun bukan ilmu agama, ilmu apapun, napake makkatuo, insya Allah amal itu tidak akan pernah terputus sampai kita akan meninggal atau dipassikola anakta, diale anureta, diale seppusetta, massikola matteru, gara-gara idi passikola SD sampai SMP atau SMA, naruntu paddissengeng, runtu ilmu, runtu keluarga, runtu jama-jamang, insya Allah selama itu anak dia pakai untuk keluarganya dan untuk kebaikan, selama itu pula akan mengalir kebaikan kepada kita yang pernah mengajarkan kepada anak-anaknya atau cucunya atau ponakannya. Makanya, bagi orang yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala anak, bagi orang yang tidak mungkin dikarunia anak, ala laloki anak seddi, passikolai, pattuntui, atau biayai sehingga dia akan berhasil. Dan insya Allah itu sama halnya kepada anak yang asli, mendoakan dan kebaikan itu tidak akan pernah terputus sampai nanti di akhirat kemudian. Bagi orang yang tidak diberikan mungkin bergelimpangan hartanya, maega waramparanna, tapi tidak ada anak-anaknya, tidak ada mungkin cucunya, coba alani, wakafkan tanata, atau wakafkan uangta, infakkan uangta. Ustaz, ada uangku 100 juta, ada uangku 50 juta, ada uangku 10 juta, Ustaz. Kuwakafkan ini, kuinfakkan ini untuk insya Allah pembangunan pondok tahfizta. Insya Allah selama pondok tahfiz itu dibangun sampai kiamat, insya Allah selama itu pula amal kita akan mengalir. Itulah keistimewaannya orang-orang yang bantu agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau untuk yang lain mungkin belum tentu, tapi untuk agamanya Allah bisa saja akan menyebabkan kita diberikan, insya Allah, kemudahan-kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, yang ditunggu orang mati setelah kita meninggal bagi anaknya adalah doakan orang tua, bacakan surah-surah, bacakan yang apa kita hafal. Insya Allah, mudah-mudahan momentum kita bisa memberikan asas dan manfaat buat kita semua. Amin ya rabbal alamin.